الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. Аллагьасул салам-баракат лъеги жакъа рузманалде рачӀарал нилъер киналго диналъул вацалазда. Аллагьас хадув-хадувги гьоркьоса чи камичӀого данделъизесаги нилъ гьареги. Нилъеда лъалеб, нилъер заманалда жанисан нилъ балагьани, нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккарал нигӀматаздасан руго. Имам Шамиласул заманалдаса бахъараб, ГъазимухӀаммад имамасул заманалдаса бахъараб, нилъер гӀадамал гӀадатазде жанире, гьединго тӀубан динги тун иналде жанибе Аллагьас нилъее кьуна цо-цо кӀуди-кӀудиял имамзаби, гӀалимзаби нилъ битӀараб нухалде рачунел. Гьеб имам ГъазимухӀаммадицаги имам Шамилас, ХӀамзат имамас, гьел чагӀаца нилъ кафурзабазде данде рагъаралдаса цӀикӀкӀараб нилъеда жанибго, нилъеего гӀадлу гьабуна. Гьезаса хадуб босани нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе кколел нигӀматлъун Аллагьас нилъее кьурал чагӀи руго. Сайфулла къади, ХӀасан устар, гьезги жодор заманалда жанир муташайихзаби ратаниги, гьезда релълъарал чагӀи ратаниги, гьел чагӀаца гӀадамал къосинариялдасан битӀараб нухалде гӀадамал рачине, гьелдаго хадуб тӀаде коммунизм, большевикал рачӀараб мехалъги нилъер миллатги гӀадамалги цӀунана. Гьездаса хадубги гьаб динул ислам биччазегӀан балъго гӀалимзаби цӀализарун, гьезие тарбия кьун, гӀадамал муридзаби жодоца хьихьун, гьеб куцалъ тарбия нилъее тӀарикъаталъул устарзабаз цереса цере нилъ рачана. Хадубги динул ислам биччараб мехалъ, Аллагьас нилъее кӀудияб рахӀматлъун кьурав чи СагӀид афанди, къуддиса сирругьу, гьев СагӀид афандиясги щибаб заманалда, щивав чиясда, щибаб бакӀалда рекъарал тӀахьал нилъее хъвана, гьел тӀахьазасан пайда нилъеца босизе кколеб, нилъеда жанир ругещинал, нилъеца гьабизе кколебщинаб кинабго жо гьес хъвана. Гьелда хадубги ГӀабдулжалил афандияс мавлидазда тӀасан кочӀое ахӀулел, музыкалда гъоркь ахӀулел, гьелде данде заманалде рекъараб дару ГӀабдулжалил афандияс гьабуна. Гьелда хадуб нилъер Дагъистаналъул муфти АхӀмад-хӀажи, къуддиса сирругьу, гьесги нилъеда жаниб нилъер тӀабигӀатал къачӀаялда тӀасан цебе тӀехь хъвана. Гьеб тӀехь буго жакъасеб къоялъ нилъее бищунго тӀабигӀаталги къачӀазе ккарал, гӀадамазул гьоркьор рукӀа-рахъинеги, хьвадизеги, гӀибадат-гӀамал гьабизеги бищунго гьаб заманаялъ нилъее бищун къваригӀаразасан эб ккола. Щай щибаб заманаялъ, щибаб унтиялде дару, данде дару гьабулел гӀалимзаби Аллагьас нилъее кьуралъухъ Аллагьасе рецц буго. Гьелдасан абизе бокьараб жо буго, гьеб тӀехь хъван гуреб, гӀемер чагӀаца гьел росун, кӀалбиччан къоялъ гьадинго квер-кьа батӀа рикьулел рихьана, кутакалда лъикӀаб жо буго, гьеб куцалъ тӀахьал рикьун гурел, цӀалун тӀад хӀалтӀулел чи дагь рукӀиналъ, нилъер гӀалимзабаз, цере ругел чагӀаца жеги-жеги хӀалтӀизарулел руго къагӀидаби, нилъеца цо-цо конкурсал гьарун ратаниги, гьелда релълъарал жал гьарун ратаниги, нилъ цӀикӀкӀун гьеб тӀехь цӀалиялде, гьелда ругеб жоялда гӀамал гьабиялде руссине рукӀин. Гьелдасан ккола Дагъистаналдаго цин щибаб районалда жаниб гьабулеб буго конкурс. Гьелъул конкурсалда гьеб тӀехьалъул бокьани гӀурус мацӀалда, бокьани магӀарул мацӀалда батӀалъи гьечӀо, бокьараб куцалъ жаваб кьезе бегьула гьенив гӀахьаллъулев чияс. ТӀоцебесеб бакӀ ккурав чиясе буго нилъер машина. Гранта машина буго, кӀиабилеб бакӀ ккурав чиясе 100000 гъурущ, лъабабилеб бакӀ ккурав чиясе 50000 гъурущ. Гьел рикӀкӀинчӀого жеги тӀаде 21 мехалъ жегиги бакӀал ккурал чагӀазе кьолел сайгъаталги руго. Рокъор ругел лъимал, руччаби, мехалъ гьеб жоялда тӀад хӀалтӀизарунани, гьеб лъан хадусалалъ нилъ киналго руго бергьарал. Гьаб кӀудиясул гьаб тӀехьалъул конкурсалде хӀадурулина абун, Кизларалда щуго гӀурусалъ ислам босанил рагӀан. 70 сон барав херав чияс лъазабун буго гьаб тӀехь рекӀехъе. РекӀехъе лъачӀониги, цӀалун гӀаги нилъеца пайда босизе ккола, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьал тӀахьал руго цин магӀарул мацӀалъ риччан рукӀарал, цо дагьабги цо бичӀчӀулеб куцалъ тӀад хӀалтӀиги гьабун, цӀиял тӀахьал рачӀун руго къватӀире кьабун, кӀудиясул тӀахьазул, гьел тӀахьал руго кӀалтӀа ричулел. Щибаб тӀехьалда гьоркьоб букӀине буго гьадинаб кагъатги, щибаб конкурсалъул хӀакъалъулъ хъварабги, гьеб тӀехьалъул багьаги буго 100 гъурущ. Бугев, рес бугев чияс босе, мехалъ, цогияз сайгъат гьабизе босизе бегьула, лъималазда кьезе рес бегьула, бугев чияс бугеб гьабех. Гьединго буго гьебго тӀехь цӀалулев нилъер Къелеса Хирам МухӀаммадица, кутакалда пасихӀго, берцинго бичӀчӀулеб куцалъ цӀализе бихьулел рукӀунаро, киналго цӀализе бокьулел рукӀунаро, гӀелеккизе букӀине гьеб бакӀалда дискал ричулел руго. Гьелги бичараб гӀарацги машгидалъе, нухтӀе, кьотӀе гьединанги абун бихьизабураб жо буго, гьесие жиндего гӀарац бугеб жо гуро, гьелъулги бокьарав чияс гьединаб куцалъ дагӀваталъе кумек гьаби бугебха. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Нилъеца гьанже бицина доб куцалъ лъикӀал тӀабигӀатал къачӀаялъул тӀехьалъул бицаралъул, гьеб тӀехь лъикӀал тӀабигӀатал къачӀаялда тӀасан, лъикӀал тӀабигӀатазул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналдаги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хӀадисаздаги бицараб жоялдасан дагьаб-макъаб жо баян гьабил. Аллагьас аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун хитӀаб гьабун, гьесие рецц гьабун, гьев кӀудияв нигӀмат, халкъалъе кьурав нигӀмат вукӀин загьир гьабун, Аллагьас Къуръаналда гьадин абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم». ХӀакъикъаталдагил, авараг, мун кутакалда тӀадегӀанал тӀабигӀатазда вугил. Гьеб Аллагьас абуна, гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам киналниги церехун рукӀанщинал аварагзаби рукӀана цо-цо тӀабигӀаталдалъун жудуе хаслъи бугел, гьел киналго церехун рукӀанщинал аварагзабазул тӀабигӀатал жинде жанир ракӀарарав, гьебмехалалъ гьеб кутакаб берцинаб тӀабигӀаталда вугев чи авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀин Аллагьас нилъее баян гьабулеб буго. ГӀаишат радияллагьу гӀангьаялъ абулеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ, гьесул خلقه القرآن. Гьесул, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀатго букӀанил Къуръан. Бокьарав чиясе авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вихьизе бокьарав, гьесул тӀабигӀатал лъазе бокьарав чи Къуръаналде ваккийил. Къуръан цӀалила гьев чияс, гьелеб Къуръан цӀалараб мехалъ, загьирлъулила чиясе авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кинав вукӀарав, кинав гьесул тӀабигӀат букӀарав, кинав хьвада-чӀвади букӀарав. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Дуца кквейил тӀаса лъугьин. ГӀадамазда ккараб жоялдаса, заралалдаса тӀаса лъугьин кквейил дуца дуего. Дуца лъикӀаб жоялдалъун амруги гьабил, жагьилзабаздасан, мун ахӀмакъ гьавулел, мун гӀадал гьавулел гьединал чагӀаздасаги мун вуссайил. Аллагьас Къуръаналда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде хитӀаб гьабун малъулеб буго. Гьеб аят рещтӀун хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, гьеб жо кколил, гьеб берцинаб тӀабигӀат абураб гьеб жо кколил, гьеб бугил дуца мун къотӀизавурав чиясдехун бухьин гьаби. Мун махӀрум гьавурав чиясе дуца жо кьей, дуда зулму гьабурав чиясдасан мун тӀаса лъугьин. Гьединаб куцалъ берцинал тӀабигӀатал тӀуразари авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго хӀадисазда: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун авараглъун Аллагьас витӀун вугев вугевил берцинал тӀабигӀатал тӀуразаризе. ЦӀуразаризе, бичӀчӀизабизе гьелъие витӀарав вугил жо. «أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة تقوى الله وحسن الخلق». Ахир къиямасеб къоялъ цӀадирабазда бищун нилъер гӀамалал лъезе, гӀамалал бакӀлъизе къваригӀараб къоялъ, гьел цӀадирабазда бищун бакӀаб жо бугил Аллагьасукьа хӀинкъиги берцинаб тӀабигӀатги. Цо чи вачӀанил авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехъе цевесан, гъос абунил: «يا رسول الله، ما الدين؟ Дин щиб жойил кколеб?» Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунил берцинаб тӀабигӀат бугил. Хадув вачӀанин кваран рахъалдасан, гьебмехалъги гьикъанил дин щиб жуйин кколеб. Гьебмехалъги абунил авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам берцинаб тӀабигӀат бугин. Хадувги вачӀанил квегӀаб рахъалдасан, гьебмехалъги гьикъанил дин щиб жуйин кколеб. Берцинаб тӀабигӀат кколел гьебмехалъги абунил авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нахъасан сверун цоги вачӀани, цоги нухалъ вачӀун гьикъанил дин щиб жуйин кколеб. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьесдеги вуссун аварагас абунил бичӀчӀулареб кинабин, гьеб бугин дур ццин бахъунгутӀи. Ццин бахъинараб мехалъ, кин чиясда жаниб бугебщинаб, жаниб ккун букӀанщинаб, жаниб абичӀого, жаниб тун букӀанщинабги гӀемераб жо чияс къватӀибе лагӀула ццин бахъараб мехалъ. Ццин бахъиналъ цӀунула чиясул кинабниги квешабщинаб жоялдасан де иналдасах, ццин бахъинчӀого чӀанани. Хадубги гьикъана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде квешлъи, мехалъ баракат гьечӀолъи сундулъин бугеб щиб жуйин гьеб? Аварагас абулин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугил квешаб тӀабигӀат. Цо чияс абулин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, дуца дие васият гьабейин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосде абунил: «Иттакъиллагьа хӀайсума кунта», кив мун вугонаниги Аллагьасукьа мун хӀинкъайин. Гъос абунил, жинде жеги цӀикӀкӀинабейин гьеб гьабулеб васият. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунил, духъа ккараб квешлъи гъалатӀалда гӀасилъиялда хадуб цун дуца лъикӀлъи гьабейин, эб лъикӀлъиялъ цебехун араб квешлъи бацӀцӀинин. Жеги цӀикӀкӀинабейин гъо сахӀабияс абураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунил: «Халикъин наса бихулукъин хӀасанин», гӀадамаздехун вукӀа-вахъин гьабейин берцинаб тӀабигӀаталдалъун. Бищун хирияб гӀамал щибха кколеб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламни гьикъараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунил, берцинаб тӀабигӀат бугил. Абу Дарда абурав сахӀабияс бицунеб буго жинда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб рагӀанил: ахир къиямасеб къоялъ цӀадирабазда тӀоцебе лъолеб жо берцинаб тӀабигӀатги сахавалъиги бугил. Аллагьас иман бижараб мехалалъ, иманалъ гьаранил БетӀергьанасде: «Я БетӀергьанин, дуца дун къуват гьабейин, дун щула гьабейин». Аллагьас берцинаб тӀабигӀаталдалъунги сахавалъиялдалъунги щула гьабунил, къуват гьабунил иман. ТӀадегӀанав Аллагьас доб куфру бижараб мехалалъ куфруялъги гьаранил: «Дун щула гьабейин, дун къуват гьабейин». Аллагьас гъоб къуват гьабунил бахиллъиялдалъунги квешаб тӀабигӀаталдалъунги. Квешаб тӀабигӀаталъин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъер гьадинги дагьаб букӀунеб гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьеб лъикӀаб гӀамал фасад гьабулил, доб къанцӀаялъ, доб жаялъ, къанцӀаялъ гьоцӀо пасат гьабулев гӀадин, пасат гьабулил лъикӀаб гӀамал квешаб тӀабигӀаталъ. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулев: «Нужер бищунго жинде вокьулев, нужер бищунго ахир къиямасеб къоялъ дида аскӀов гӀодов чӀун вукӀине вугев чи, гьев чи вугил нужер бищунго тӀабигӀат берцинав чи». Ибну ГӀаббас абулев, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъабго жо жиндилъ бугев, яги гьеб лъабгоялдасан цониги жо жиндилъ гьечӀев чи, гьесул гьабураб гӀамалалдасан щибниги жо нужеца рикӀкӀунгейил. Щиб жо гъоб? Гьеб бугил Аллагьасукьа хӀинкъи, гьеб хӀинкъиялъ кинабниги гӀасилъабазасан жив нахъе чӀвалев. Гьеб бугил чиясда жаниб бугеб хӀалимлъи, гьелдалъун жинца жиндасан киналниги гӀабдалзаби нахъе чӀвалел. Гьединго гьеб бугил берцинаб тӀабигӀат, гьелдалъун жив гӀадамазда гьоркьов вукӀа-вахъунев. Гьеб лъабабго жо жиндилъ гьечӀев, яги гьелдасан цонигияб гӀаги жиндилъ гьечӀев чи, гьев чиясул гьабураб цониги гӀамал нужеца рикӀкӀунгейил. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде вачӀунеб мехалалъ, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасда изну гьаранил жанив вачӀин. Гьеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверун лъугьун рукӀарал къурайшазул руччаби ахӀи-хӀуралда рукӀарал, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀунеб рагӀараб мехалъ вахчанил, рахчанил гъол. Жанив вачӀараб мехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дол руччабазде семулев вуго дора нахъа рахчун вугел, нужил жиндасаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаса хӀинкъизе рекъарал ругел. Дол руччабаз абулел: «Я ГӀумарил, гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама тӀабигӀат берцинав, гьединав лъикӀав вугин, мун хъачӀав вугин». Гьеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьимизеги гьимун, ГӀумар асхӀабасдехун абунил авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я ГӀумарин, мун цониги къватӀнасан унарин, дуде данде шайтӀан кканани, цогияб къватӀнабе эб тӀурун лъутун ун гурого». Лукъманул ХӀакимида гьесул васас абулеб буго: «Я эменин, чиясда жаниб цо кинаб тӀабигӀат, лъиб щиб жо чиясда жаниб бугонанин лъикӀаб букӀунеб?» Лукъманилъ абунил васасде: «Дин бугинха». КӀиго жо чиясда жаниб бугонани, щиб жуйин чиясда жаниб букӀине лъикӀаб бугеб? Инсуца абулеб васасде: «Динги боцӀиги бугин». Ай, дин бугев чиясул боцӀи гъобги лъикӀаб букӀун. Лъабго бугонани щиб букӀунин гьикъараб мехалъ, Лукъманилъ абулеб буго: «Динги боцӀиги ничги бугин». Ункъо жо бугонани щибха букӀине лъикӀаб бугев чиясда жанин гьикъараб мехалъ, Лукъманица абулеб буго: «Динги боцӀиги ничги берцинаб тӀабигӀатги бугил». Щуго щибин гьикъараб мехалалъ, гъос абулеб буго: «Гьебго динги боцӀиги ничги берцинаб тӀабигӀатги сахавалъиги бугил». Гъос бицараб щибаб жоялдасан гӀорцӀуларого вугев васас тӀадбуссун жеги анлъ абизеги цӀехараб мехалалъ, инсуца васасде абунил: «Гьеб щуябго жо инсанасда жаниб бугонани, гьев чи вукӀунил вацӀцӀадав, Аллагьасукьа хӀинкъарав, шайтӀаналдасаги вацӀцӀадав чилъун вукӀунил, гьадаб щуябго жо чиясда жаниб бугонани. Гьанже берцинаб тӀабигӀат лъикӀаб жо букӀин авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бицун, Къуръаналъул аят бицун нилъеда лъалеб буго. Щиб жоха гьеб берцинаб тӀабигӀат бугеб? Щиб жо абунани, бокьарав цо гӀасилъиялда, фасикълъиялда, квешлъиялда вугев чи, цо пуланаб квешлъаби гьекъей жо батаниги, сигарет батаниги, цо пуланаб жоги тун диналде вуссараб мехалалъ, цо дагьаб-макъаб гӀаги нафсалдехун рагъги гьабун гьев чиясда бергьине кӀвараб мехалалъ, чиясда кколил, жив киналниги квешлъабиги тарав, жив киналниги тӀабигӀаталги къачӀарав, тӀабигӀаталги берцинав, гьеб мехалалъ гьединав кутакав Аллагьасукьа хӀинкъарав валийин живго кколил чиясдаха цо чанго мунагь тезе кӀвараб мехалалъ. Гьеб бицунеб буго, гьелъул щибаблъи Аллагьас Къуръаналда доб цо квешлъи тун гуреб, щибаб муъминчиясда жаниб, бусурманчиясда жаниб рукӀине кколел тӀабигӀатал Аллагьас баян гьабулеб буго Къуръаналда жаниб гьадин: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. ТалихӀаллъун ругила гьединал муъминзаби, жал как балеб мехалъ хушугӀалда Аллагьасукьа хӀинкъун хӀелун рукӀунел. Гьединго талихӀаллъун ругила гьединал муъминзаби, жал чӀанда хабаралдасан руссун рукӀунел. Гьале нилъеца щибаб жо, щибаб нилъеца бицунеб хӀадисги аятги нилъее нилъецаго лъезе бегьулеб диагноз цӀадираби руго, нилъ гьединал ругищ? Муъминзаби ругил, жал какилъ хушугӀалдаги рукӀунел, Аллагьасукьа хӀинкъун хушугӀалда, хӀузуралда рукӀунел, гьединго чӀанда хабаралдаса жал руссунги рукӀунел. Цоги аяталда абулев Аллагьас: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Муъминзаби ругелгойил, Аллагь рехсараб мехалъ жодор ракӀал хӀеккунел, гӀодулел, тӀеренлъулел гьел чагӀи ругелгойил муъминзаби. Цоги аяталда абулев: بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Аллагьасул лагъзал жал ракьалда гӀодой риччан, хӀеренго рилълъунел гьел чагӀи ругил Аллагьасул лагъзал. Жододехун цо гӀабдалзаби кӀалъараб мехалъ, жагьилзаби жал гӀабдал гьарун кӀалъараб мехалъ, гьезде саламин абун жал толелха. Гьез абунщиналъе жаваб гьабичӀого, гьеб мехалалъ саламин абун гьелги жалго толел, ракьалда чӀухӀичӀого гӀодой риччан рилълъунел чагӀи, гьел чагӀи ругил Аллагьасул хӀакъикъиял лагъзал. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги гьабулеб буго сифат жиндир хӀадисазда жаниб: «المؤمن يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Муъминчи вугил жиндир диналъул вацасе жиндир нафсалъе бокьулеб жо бокьулев. Нилъер диналъул вацасе нилъее бокьулеб жо бокьулеб батанани, руго нилъ муъминзаби. Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чи ватанани, жинца гьобол кӀодо гьавейин абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Хасго нухтӀа бугеб бакӀ буго нилъер хӀебда бакӀ. Нилъеца гӀодове эхеде унев гьоболги жанив вачунев ватанани, гьесул къваригӀелги тӀобалев ватанани, хасго киналниги росабалъан къваригӀел тӀобазе, хӀажат тӀобазе бачӀунеб бакӀ буго хӀебда бакӀ. Амма гӀажаибго лъаларо, аби лъугьун буго хӀебда къваригӀел тӀобаларел цо къоялъ араб мехалъил. Гьелъ бичӀчӀула нилъ гьоболасул букӀине кколеб куцалъ адабги хӀурматги гьабуларев чи рукӀин. «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره». Щив вугониги Аллагьги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев, Аллагьасдаги иман лъолев чияс, гьев чияс жиндир мадугьал кӀодо гьавейил. Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чи щив ватананиги, лъикӀаб жо абил яги вуцӀцӀун чӀайил. Гьединанги абун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас рицарал гӀемерал хӀадисал руго, хӀадисаз жанир рицарал тӀабигӀатал руго, киналго рицун лъугьинаро, къокъго рикӀкӀина нилъеца гьел берцинал тӀабигӀатазул гӀаламатал. Гьеб бугел чиясда жаниб кутакалда гӀемераб нич жаниб букӀин, гьебги кколел берцинаб тӀабигӀаталъул гӀаламат. ГӀадамазе, цоги чиясе, бокьараб хӀайваналъецин дагьаб зарал букӀин. Чияс кинабниги лъикӀлъиги гьабун, рокъоб бугеб цо катийицин, цо гӀанкӀор чиясул рокъоб батани, гьеб гӀанкӀоялъе квешлъи гьабунани, гьев чиги берцинаб тӀабигӀат бугев чи кколарил. Гьединго лъикӀлъи гӀемерав, жиндасан лъикӀлъи гӀадамазе бахунев чи вукӀин, битӀараб жо кидаго бицунев, калам дагьаб гьабулев. Гьединго гьабулеб гӀамал гӀемераб бугев, хъущтӀалаби дагьал ругел. ГӀадамал къватӀичӀвазаби, гӀадамазул квешлъаби къватӀичӀвазаби, гьеб жо бицин жиндир гьечӀев, гьеб дагьаб бугев. Жинца бухьен гьабулев, жив гӀодов виччарав, чӀухӀи гьечӀев, сабру бугев. Гьединго чиял руччабазде балагьиялдасан, чияде цо рагӀи абиялдасан ккун чӀарав. Гьединго гӀадамазе нагӀана кьоларев, хьамун рагӀи хӀайваналдецин жинца абуларев. Гьединго мацӀ чияздасан гьабуларев, гъибат гьабуларев, жив хехдаруларев, жинца жаниб гӀадамаздехун ццин кколарев, бахилав гурев, хӀасад гьабулев гурев гьев чи вугил берцинаб тӀабигӀат бугев чи. Гьединго берцинаб гьумералдалъун, битӀараб гьумералдалъун гӀадамазда дандчӀвалев, Аллагьасе гӀоло бахъунев, цинги жиндир Аллагьасе гӀоло бахъунев, бокьулеб-бокьараб жоги Аллагьасе гӀоло жинде бокьулев. Аллагьасе гӀоло жив кинабго жоялъулъги разияв, гьев чи кколил берцинаб тӀабигӀат бугев чи. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисазда абулеб буго: «Иннакум лан тасагӀуннаса биамваликум». Нужеца киналниги гӀадамазе нужер боцӀиялдалъун гӀей гьабуларил. Ай, нужеда киналго гӀадамал боцӀиги кьун рази гьаризе кӀоларил, рохизаризе кӀоларил. «Валакин ясагӀугьум минкум бастӀул важгьи ва хӀуснул хулукъ», нужедасан гӀадамазе гӀейил берцинаб рагьараб гьумер битӀиги, берцинаб тӀабигӀатги. Гьеле гьеб жо букӀайил нужедасан кинабниги гӀадамазе рагьулеб, гьезие нужедасан гӀолеб жолъун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абунил, Аллагьасе бугин 360 тӀабигӀат. Гьелдасан цогӀаги тӀабигӀаталдалъун Аллагь цо гьавигун цадахъ Аллагьасда дандчӀварав чи алжаналде лъугьунил абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьаб жо абураб мехалъ Абу Бакр асхӀабас абунил: «Я Бичасул аварагин, гьеб 360 тӀабигӀаталда жанисан цогӀаги тӀабигӀат бугищин жиндилъ?» Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас Абу Бакр асхӀабасдехун абунил: «Гьеб 360-ябго тӀабигӀат дуда жаниб бугин, гьезул бищун Аллагьасе бокьулебги сахаватлъи бугил». Доб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас Аллагь цо гьавигун цадахъин абуна, щайгурелъул чанги кафурзаби ратула нилъеда, нилъедасаги тӀабигӀат берцинал, амма кигӀан берцинаб тӀабигӀат бугонаниги дов Аллагь цадахъ цо гьави гьечӀолъиялъ дозул долъул пайда букӀунаро. Аллагьас динал берцинал тӀабигӀатал кквезе, гьел лъазаризе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.